MC Qilaattulli. Joo. Ayun lang ah. Ayun nirajinash. Suen. Sila rin na makpalaktungas. Trinillatao yung mo, ha? Sila ko yung tuwan na. Isip, so itkanoon kang torratsigerusulluni. Ano mintik ko kumaw? Ang waptak na kalok po nga. So, dawa, MC Qilaattulli. Sorso, MC Qilaattulli. Sorso nga. Dawa, MC Qilaattulli. Nuuk Imermi suleqatikuni kuha ka. Ay, damag kumatkan. Setlusunga nga. Setlungi lang suleqatikuni ko nila ka. So, kisim Nuuk Imermi sulini kubo nga. Rapper chimme. Yo, Hinnarik Nuuk inungon ni kuwong nit nohonon niya alpiaksimi. Chicken ni kubo nga. Dawa. MC Qilaattulli. Kaya na kaya ngasak na sa. Yo, MC Qilaattulli. What's wrong with that, bitch? Usak lang, itapugan sa kinarisuwak. At siya, kung ipaktokalutik, so tigit minamak ko siya. Imakasit, ang tulak si Masunga. Itsaka mandaguwa ka ang nak. Sa nininalason na luwanga, susimanak, lugusunak, lugungapat, lugugunit, luguguyat, luguyaw. Daman, dokanak, sinaniman. Tumalantik kasi anak pigaga. Ba, siniyak, lugususimanok, lungayaw. Hinari, pasisina si mangilaksi. Ang tulinak, dari, akalok, si mabog. Ang mabalang kasi kanok, sitang, tagpa. Si mga susimanok, luguyaw. Kasakfig, kanong utlak, sisakbay. Ani nga siya, tigalot, nungukakbay, yo! Ja, doch. Nein, schau nach Django, dann war Gajeri, dann doch was Gajeri. Pasok na. Kasi yung umaw. Auch sie fischt du schau, no, iraus anderen Lön, das schafft nur noch was. Wangan, fistok tok suot. Am Latsch abgemacht. Hinnarik! Nerungidam siya may nakamna siya, chinakhin na mapujet.